kan tin ah rak kan tanh le ti khan kulkul hri kha tang hra ka kai lio ah phana hria kai ṭhit le ti khan kum khat chung khua sami ka si. E sifak ngaimi ka rak si. Nain Bawipa na ven ka dawt ve le tang hleili ka van phan. Kei hi philo ka si, philosophy. Philo hi ka bata si le e ca ka duh ngaingai. Bawipa Kawlram pumpi ah pakhat nak ka awnter tiah thla ka cam peng. Ka hawipa Sathat Ṭhio nih na ong bal la lo cu Kawlram pumpi ah pakhat nak cu ka ti peng. Ka ong ko la ka ti, na ong la lo ti. Ka si peng ve le. Khrihfa kan Pathian he Kawl Pathian tei hna ka ti bal. Cucaah thla ka cam peng ko lai, ka si ko lai ka ti ve le. Tang 14 ka cawn lio ah Kawlram pumpi ah Bawipa rak ka dawt le pakhatnak in ka rak awng taktak le kei hi filo ka si. A pahnihnak pa hi a rengkun pa si le khin mawng an si le an ti le 30 lam hak rukun ka te chin chap mai le san sing chung ka rak awng ve. Cucaah Rengkun ah cuṭa ṭuan dingin ṭektu sa ṭuan dingin cozah in an ka auh. An ka auh le bia ka van on cun ka piang thari lo le kai phorhlaw le ka ruam a kai. Ka ngakchiat lo kha ka philh cang. Ka dang hrin ei lo pa kha kai philh cang. Kawlram ah zathiam ka si ti phun kai uah sual. Hallelujah ka hua tuk. Amen ka doh tuk. Holh theih lo cu fih in ka fih. Milam pawl ka hua tuk hna. Khati khan piangthar ka doh lio si. Ka doh saling ah keimah kai ti ve lio ah cun rengkun ah cun cuta ṭuan ding ah kai thawh. Ka kal i Thantlang khualu kan phanh tikah RTC dawng tawipin tlarrawhnak ah thingtum mipi kha an chia le khat ten cu no caan phiu kan chia a cungah ka ṭhu. Khetsi chia kai put le lapsawng ka chuah. I kan hong kal le tla kan phanh ah khin motor driver pa kha a dir lengmang. Ziah na mong lo na dir kan ti le khi khuachia ma mi thla ma ka hmai ah dir peng la kham peng ko khi ti peng. Tlawmpal ah mi thla lo khan a mong ṭhan. Tlawmpal ah kham ṭhan lengmang le cuti khan kan ra kal le ti hrawn kan phan. Motor lam kha khi tanglei pi ah khin far far thingkung lianpi khan chia le vawlei thil le thase kha an khuh. A rop cang caah motor mong na thei ti lo le var mong ciammam cu kiak ciammam le pe 60 kan thlaknak si khi mu. Pe 60 ai let le minung panga kan thi colh. Tlangpi Samang Er thi colh, Faron Samang Ngun Chin thi colh, Khuamang te nufa an thi colh, pali an thi. Kong sio ka tha thlamang kha atu tu ta kuai le thi ri lo ni cu a hrum lengmang. Kei kha ka thi ve. Ka lu kuai, ka takawng ruh pel, ka hi ka ruh he ka he a cat le ai suk ruangah hi ka ka ruh he khap khat reng lo leng ah chuak. Tikhin a thi cang. Tikhan kei zong ka thi ve le panga cu mithi cun kan suan. Lam ah an kan chiah dih. Kei kha chin chap bai lo ah a hriang sa bak chiah chin chap bai. Hriang sa bak si. Tikhan zanlei nazi 4 hrawng kan tla le zan 11 hrawng phan cang le kha motor ra ra leng cang lai. Tha tein va zoh hna u ti si le an van kan tuam hlawm le an van ka tawh tikah a taksa lum ṭhan an ti. Thawn ka pek le ka hong nung ṭhan. Ka nung le thi lawk ti thi lawng dai khat di le a hih dih ca a fah ka thei lo. Hati khan tin an tuam sawsawh. Hitin dah kan um ka ti hna. Accident kan tong panga nan thi nang na nung ṭhan hi an ka ti. Eh? Hitin kei ka um ve thi lawng te si hi ka ti. Tlangval no te nih biasim kha ai lap tuk le na ngaihsia hlah na ke kiak le na lu kuai ka ti. Zei he na ngaihsia hlah na ke kiak na lu kuai ko hi. Hodah thu lungdong lo um lai ka moral a dong ṭhan le ka thi ṭhan. Thi ṭhan la kha thi ṭhan te ti si le en thi ka thei. Ka hnar ah thawl ka pek ṭhan le ka hong nung ṭhan. Putar pa mifim um le putar pa nih a ka hnemh. Ka fapa na ngaihchia hlah. Na lu hen ṭhi lar dam ko lai. Na ke zong an hmat lar dam ko lai. Ti. A fah ka thelo a hi dih ca khan rin. E ka ti. Cu lio ah cun ka lung hong fim cang le khong sio ka ṭha pu thla mang kha a pu hlut hong kuai le a hrau na van thi ve. panga an thi thai cu kei ka hong nung. Hoidah Hakha ma kan in kalpi lai Thlantlang an ti. Dr. Hmuh Thang nih ka dawt tuk ko Dr. Hmuh Thang sinah Thlantlang kirpi ko ka ti. Motor in ka kalpi le Thlantlang ka phan. Samani dim he zan ṭim an ra ka lu in ka ṭhit. Ka takawng an ka hmanh in ka hmuh cio lo cu vawlei cung a fak cem sila ka ti. Ti le pel chaw hi an van zam tak tak hi cu rup an ti la. Ka ke tu cu Dr. Mu Thang ka fim la zoh le amah sia ka theih ko. Kha thazing ka zoh ṭhan te lai mu ti le si ka chunh ta le thil an tuam sawsawh le a ruh cu tin chuak cang cu mu hi khap khat pi chuak cu tin khi kha a cat cang cu ai thlai cang tu khin khi. Tikhan thaizing kan tholan rak ka zoh le an hmai chia. Sin ka chulh lengmang le tawinak ka chim lai. Thla hnih an ka chiah cang. Thla hnih dien Dr. Muh Thang nih a ra le kha na ngaihchia hlah. Vawlei cung cu phung si ko ti si hmanh ah na nun hin na van ṭha. Rengkur ah an in kalpi lai i an in sik cang lai ti. An in sik lai ka hi. An in sik lai i hi ka doh mipi khi China doh ti mipi khin na kal lai a ti. Hello. Ṭe ka tu sa ka ṭuan la tin lakah ka lo ai cang le ka ti. Cucu piang thar ka doh saling. Hallelujah ka hua saling. Amen ka hua saling. Milam pawl ka doh saling. Holh thelo ka fih saling. Thlan cu ka kal lai ahcun aw sa da ṭhio le sa van hnuai sum. Van hnuai sum healing power neih saling sile a sam can. Thantlang ah bank ah Christian an tuah. Cu ahcun an ra le sa da ṭhio nih a lang in innka van on le pano thla kan in cam piak kho hnga maw ti. Piang thar ka doh tuk hna cang cang zong an rak ka ṭih cu kai thawh le ka sual ve ning cu thlacam e aw tawi tein cam u mak ve aw an hong lo van nuai sum Pathian fapa mi ropui healing power neih saling cu si a hong dir le ka zoh ko hna ka zoh ve Thla nan cam lai. Hallelujah hmang hlah u. Holh theih lo telh hlah u. Amen nolh lengmang hlah u. Tawi tein cam u. Van nuai sum le van thaw la an nangmah ke kiak van ka ti le. Elo. A van ka thawl le i khut par ah hi ka hat lai ka lu tlai ka ke tlai. An van cam taktak cu ka huat cemmi holh thei lo la ti chuak hallelujah nawl peng. Hiti a ruh chuak mi pi kha tangah tla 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 amen ti na thup ai phan ko su. Hallelujah! Hallelujah! Tuang oi sarin hel ka ti. E cu thil cu e ka ṭum ka huat cemmi hallelujah au a ka ti e ti me ka au kho la hallelujah hallelujah a din tuk a ka ti fak deuh in au a ti oi sari a ka au ter cu thu ka thu pian thar do ti la maw Kha ka tei cang cu doh ti hlah. Holh thei lo tein doh ti la maw? Doh ti hlah. Amen doh ti la maw? Doh ti hlah. Khua ka ruat cang. E nomang ka palh cang hi te. Pianthar ka doh tukmi ka palh cang hi te. Ruah hau cang e ka ti. Tuzan ka sinah nai pum lai. Na ra lai maw? Ra. Ka van in sawm pala. E. Tuan te an lawm ve le van ka sawm le obeng ka rong ah cun straight cu sa hna ko. Hi ka van loi sum cu thu speaker a pawng ah ka thutter. Hi khin chairman si. Pum kan van thok ciammam le phung chimtu kan sawm cang an van ti le sawm an sum ta dir le Thantlang pawl nan sawl hi zoh hi sawl hi zoh hi a ka ti. Piathar ka doh tuk ca khan Saul rak ka sak so. Saul i zultu pawl doh tuk mi hna kha Saul in ka sak cu. Thantlang pawl nan Saul zoh hi dir a ka ti le e. Hmai ah khat hel rih kai hel an khuaruahhar dih cang. Hong kai a kai. Saul a simi nawmang kha atu cu Paul ai cang cang e a ti. Hallelujah. Hallelujah. Saul ti cu keimah ka za ve ka ngan ve tinak si. Paul ti cu mi hme te ka si cang tinak si. Hallelujah. Hallelujah. Pianthar cu uanak vialte kha tla. Hallelujah. Keimah tinak kha tla. Mi hme te i sal a si. Pianthar cu ua duh lo. Hallelujah. Hallelujah. Kha ri khano zan siar te pumpeknak a cun kai pe lengmang ve cang le thlan ka cam lengmang a zan nga nak kan phan. Zan nga nak kan pumpe ciammam le ka khuaruahhar. Phungchim sau kha ka celh lo. Ma zok selo pumpek ti lo ka lum cang cu. Phungchim an di pumpeknak kai hlonh colh le an van i paih cio. Kan au saleng ah Thiang Thlarau ceu nih kei cu a ka kah le ti ni. Ka mit vialte a ra dih. Kai teng. Vidip lakah ka bok le ka ṭap. Thlantlang khuapi nih nomang ka sualnak an hngalh dih ee ti khin ka ruah cang le ka lu ka tung ngam ti lo. Ka ṭap peng. Hawi kha an kal thluahmah le an ṭhutnak an ṭhu dih cang ka ṭap peng le ka tho kho ti lo. Chairman nih kan hngak lai maw tin dah sila hi thawh khawh ti lo ti seh Salvador Roi Sum nih hlah thawh u hngak ti hlah u ti. Thla re thawh le thluachuah an pek. Cuzan cu thlapa a vang huaphap khi si khuadawm um pah le zapi an ṭin cang. An ṭin thlu cang ka ṭap ka bok peng. Ka kawipa Sani Mang Osuzi pa nih ka pawng ah a dir. Mi kha an kal thlu cang le ai thawh le piang thar nawl man cawn ve a ka ti. Ka piang thar hei ti phun in a na vai ṭah ter ve a kan hua tuk tho a ka ti le ka toka put na ka sui su ka tho ve le kan hua tuk ve ka ti kan hua tuk ve kan ti tluk ai daw mi kha kai tho le kal ka ti le kal ve ka ti le e kan i then ka kal le ka hong dir le vulei cung lawmhnak vialte ka co tin kai ruah atu tiang kharomnak ka hmu kho ti lo. Hallelujah. Hallelujah. Kai lawm tuk lawmmam le maw ka thei lo. Khua ka zoh le thil thar lawng tein ka ruah dih cang. Ka lawi zinan meinak ka rawn Bible kai put thlacau kai put atu thlatlang high school sak an thok hlan te dok si le ku ku thing billion pi hram po ah khan zan kho dei Bible ka re thla ka va cam. Bawipa Rengkun ah kal in cu ka ṭuan ti lai lo. Ka thih tiang na rian ka ṭuan lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucu kei ka piantharnak si. Atu tiang ti te hin thawngṭha ka chim le thawngṭha ka chimnak he kum 37 si ve cang. Kum 37 Lairam ah thawngṭha chim a sau cem cu Pu Sang Bel a si lai. Pu Sang Bel kan unaupa zumhnak kar hlakmi pa Pu Sang Bel khi 56 hrawng phung a chim cang. A sau cem si mah khi kan Lairam ah mu. A van changtu ah hin Sangun Mangte phui an van si. Sangun Mangte Savan Noi Sum te phui kan van si lai cu. Ti kan hong kal le kan i pawl chan phan ve le kei hi 37 thawngṭha ka chim ve cang. E tutan a honnak kong kha thawngthanhtu nih van chim pah seh ti caah khan tutan hi MIBC nih an ka sawm caah rami ka si. Anmah ah zarh hnih caan kan hmang cang. Cu hnuah hika kan phanh chawng ah tiah chat tete ah zarh hmang tete in caan nan ka serpiak le kai lawm. Bawipa nih super so ko seh. Hallelujah. Cucu kei ka dirhmun a si.